Kalaallit meerartaat Danmarkimi angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut pillugit politikkerinut Københavnimi Nuummilu pingasunngormat akerliussutsimik takutitsisoqaqqippoq. Pingaaruteqarluinnarpoq, panimmajuna ilisimateriarmanga soorunami aamma suliakka tunuinnarlugit pisut sakkortungaarmat peqataaffigerusussimavara. Qanorooq tallimanngornermi aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Kalaallit meerartaat Danmarkimi angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut pillugit politikkerinut Københavnimi Nuummilu pingasunngormat akerliussutsimik takutitsisoqaqqippoq. Nunarput qiaqataavoq, meeqqagut tigooraarpaat! Pingaaruteqarluinnarpoq, panimmajuna ilisimateriarmanga soorunami aamma suliakka tunuinnarlugit pisut sakkortungaarmat peqataaffigerusussimavara. Aamma massakkut naalakkersuisuninngaanniit naatsorsuutigissavassi. Inatsisartut saavanni naalakkersuisut siulittaasuat Múte B. Egede aamma meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede oqaaseqarput. Meeqqakka uterteqqikkusuinnarpakka nunatsinnullu angerlaqqilluta akerliussutsimik takutitsisut allagartarsuini ilaatigut taama allassimasoqarpoq. Isumaqarama inuiaqatigiit kalaallit Qattunaat Nunaanni pineqarnera naammalersoq. Soorunalimi tamatta ertaartut tusagassiulikkut annernarpoq, takittugut anaanaasut anniartoq. Taannaannaanngilaq aamma amertaqaat nuliakkaat attat alaqulariit anniartut taamannaq pineqartarnera pittunik. Ippassaq angulertartareerluta angerlaratta iserlunga Facebookimi ammarakku video takugakku killitserujorujussuarama. Taavalu aatsaat angulertaaqqammerlunga taama takorloorlugu aatsaat meerartaarluni arsaagaasoq assorujussuaq killitsikkama. Tassani taamaavimmik upperinngilaanga. Ataasinngorluunniit tapersersunngilaanga. Københavnimi Christiansborgip saavani nunatsinni akerliussutsimut takutitsinerisa nalaani Folketingimut ilaasortat Siumumeersoq Aki-Matilda Høegh-Dam Inuit Ataqatigiinneersorlu Aaja Chemnitz aamma oqaaseqarput. Akerliussutsimik takutitsisut danskit kommuniisa angajoqqaanut misissuutit isornartorsiorneqaqisut kalaallinut ilaqutariinnut atorneqartarnerat unitsinneqarnissaat piumasaraat. Tamatuma saniatigut suliat misissuutinik isornartorsiorneqaqisunik atuiffiusimasut naliliiffigineqaqqinnissaat piumasaraat. Maanngarlusi oqaaseqariartorsinnaavusi, anguniassavagut. Nunatsinnut uteqqeriarutta. Erni Lennert Sisimiuniit Nuummut tikeraartoq oqaluttuanit aamma attortissimalluinnarpoq. Kalaaleqatitta Qallunaat Nunaanni taamatut iliuffigineqarneri. Nunasiaataanermut ilisarnaataasorujussuummata. Nuanneeqimmata uanga maajusitut isigigakku taamatut iliornera. Inuiaat taamatut iliorneqarsinnaanngimmat. Akerliussutsimik takutitseqataasup nunarput Danmarkilu ataqatigiinnerunerusariaqarsorai. Tassa inuiaqatigiittut ataatsimoornissarput taanna pingaarutilerujussuuvoq. Tupinnaqaaq ukiut 100 qallunaat nunaallu sanileriinnikuulluta sooq qallunaat paasisimannginneraat uagut kalaallit inuiaat allaavugut. Allatut eqqarsartariaaseqarpugut. Sammisamut tunngatillugu paasisaqarnerorusukkuit allaaserisat nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarsinnaavatit. Kommuneqarfik Sermersuumi partiit tamarmik 2025-mut missingersuutissanut isumaqatigiissusiorput. Partiit suleqatigiittut Inuit Ataqatigiit Demokraatillu illuatungiliuttullu partiivi Siumut Nalerarlu 2025-mi kommunalbestyrelsinut qinersiviusussami imminnut pisussaaffileqatigiipput. Kommunimi innuttaasut atugaat oqilisaavigineqassapput. Ulluunerani paaqqinnittarfinniititsineq akikinnerulissaaq. Ilinniartut bussinut ilaasarnerminni akiliutikinnerulissapput. Aamma meeqqat inuusuttullu timersornermut sunngiffimmiluunniit sammisanut allanut peqataanerminni akiliutikinnerulissapput akiliisarunnaarlutilluunniit. Aamma ilaqutariit eqqakkanut aningaasartuutikillissapput. 2025-mut missingersuusiornissamut isumaqatigiissusiortut suleqatigiilluarnertik tulluusimaarutigaat. Missingersuummi matumani ataatsimut suliniuteqarluni suleqatigiillunilu qanoq angusaqartoqarsinnaasoq takutipparput, borgmesteri Avaaraq Olsen oqarpoq. Kangerlussuarmi minimarked pujuliorujussuarnertalimmik ullaap tungaani ikuallappoq. Innuttaasut sumiiffiup qanittuani najugallit politiinit qatserisartunillu qinnuigineqarput igalaatik matutillu matoqqatissagaat. Ikuallattoq pujuliorujussuartoq politiit qatserisartullu siaruatsaaliuleruttorpaat, politiit tallimanngornermut unnuaani pigaartuisa pisortaat Paul Kreutzmann oqarpoq. Ullaaq manna arferngup qaangilaaraali minimarkedip ikuallalerneraniit ikuallattoq meeqqerivillu ikuallattup qanittuaniittoq matoqqagallartoq politiit pigaartuisa pisortaata aamma oqaatigaa. Inunnik ajoqusertoqanngitsoq minimarkedillu ikuallanneranut suna pissutaanersoq suli oqaatigisinnaanngikkallaritik politiit pigaartuisa pisortaata aamma ilisimatitsissutigaa. Irene Jepsen KNR-ip nutaarsiassaqartitsiviani januaarip aallaqqaataani pisortatut atorfinnitsinneqarpoq. Irene Jepsen 2021-miilli Namminersorlutik Oqartussani attaveqatigiinnermut pisortatut atorfeqarpoq. KNR-ip pisortaa Anga Lynge taama paasissutissiivoq. Tusagassiortutut ilinniarsimasup Irene Jepsenip toqqarneqarnerani oqartussaaqatigiinnermik nutaarsiassiinermik tusagassiornerlu ataatsimut isigalugu soqutigisaqarluarnera tunngavigineqarpoq. Irene Jepsenip tusagassiutinut ineriartornerannik malinnaalluarnera oqaloqatiginerani ersarippoq. Taamaalillunilu KNR-ip atuisartuminut angusilluarsinnaanerulernissaanut nutaarsiassaqartitsiviup qanoq ineriartortinneqarsinnaaneranut isumassarsiani pitsaasorpassuarnik aamma peqartoq Anga Lynge oqarpoq. DR-ip juullilernerani nunatsinnut TV-kkut inuulluaqqusisarneq unitsippaa. Taamaakkaluartoq KNR-i ukioq manna immikkut nutaanillu iliuuseqarnianngilaq. Ukioq mannamummi juullilernerani pilersaarutit inissinneqareerput. Tassami ukioq manna inuulluaqqusinerput Tiulip aliikkusersuisarfissuaniit aallakaatissagatsigu. DR-ip TV-kkut nunatsinnut ukiut tamaasa juullilernerani inuulluaqqusillutik aallakaatitaartik unitsippaat. Aallakaatinneqartartoq ullutsinnut naleqqutinngitsoq tassanngaanniit oqarput. DR-ilu taama aalajangiinera isummerfigisinnaanagu KNR-ip pisortaa oqarpoq. Aallakaatinneqarnerani suleqataasaraluarluta. Kisianni tassa aallakaatitsineq toqqaannartumik ingerlattaraluarparput ukiorpassuarni. Kisianni aalajangernerannut toqqaannartumik isummerlungalu imaluunniit akerliullungalu pisinnaanngilanga. Namminneerlutik taanna aalajangigaqivaat. Endnu en gang at stille om til KNR. De har et fint program klar til os deroppe. Jeg håber, satellitten er med os. Juullillu qalliartornerani 19.32-mi siullermik raatiukkut kingusinnerusukkullu TV-kkut aallakaatitagaq KNR-ip aamma aallakaatittarsimasaa taamaatimmat KNR immikkut iliuuseqassanersoq isiginnaartunit apeqqutigineqartut ilagaat. Tassanngaanniit pilersaarutigeriikkatsinnik allannguinngilagut tassa KNR juullimut isiginnaartartunut tusarnaartartunullu inuulluaqqussutaa, juullimut pilluaqqussutaa taanna ingerlatissavarput, ukiut tamaasa taanna ingerlasarpoq. DR-ip juullilernerani inuulluaqqussutaa KNR-ip imaaliallaannaq taarsersinnaanngikkaa siunissamilu allamik taarsissanerlugu pisortap oqaatigisinnaanngilaa. Uagut tamakkununnga aningaasatigut kisianni aamma inuttatigut tassunga killissinnaanngikkallarpugut. KNR-ip isiginnaartartuminut tusarnaartartuminullu juullimi pilluaqqusinera aallartillugu. KNR-ip isiginnaartartunut tusarnaartartunullu juullimut pilluaqqusinissaata saniatigut aamma ileqqoq alla ingerlatiinnarneqassaaq. Maani Vaaliminngaanniit tamassi juullimi pilluaqquasi kalaalerparujussuulluta Narsaq. Kalaallit peqatigiiffiisa kattuffiat Vejlemiittoq, Vejlemi inuulluaqqusilerpat aamma taanna toqqaannartumik aallakaatissavarput. KNR-i DR-ip aallakaatitaanut assingusumik aallakaatitassiortalernissaa taassuma angujuminaassinnaassanngatippaa. DR-ip aallakaatitassioriaasia angisoorujussuuvoq uagut aallakaatitakkatsinnik naleqqiullugu. Taamaakkaluartoq Danmarkiminngaaq takusassaqarumaarnera qilanaartuutigaa. KNR-ip, qanoq, tusarnaartartunut isiginnaartartunullu inuulluaqqussutaani aamma ilanngussaqarumaarpugut Danmarkiminngaanniit. Islandip kimmut kujasissortaani qaqqaq innermik anitsisartoq pingasunngormat unnukkut innermik anitseqqilerpoq. Qaqqaq taanna siorna decembarimi innermik anitseqqaarpoq. Maannalu arfineq-aappassaa innermik anitsilerluni. Qaqqap innermik anitsisup eqqaaniittumi illoqarfimmi Grindavíkimi innuttaasut qimagussorneqareerput. Laavali illoqarfiup tungaanut ingerlaanngitsutut isikkoqartoq oqaatigineqarpoq. Takornarianit ornigarluarneqartartup Blue Lagoonip eqqaa laavamit anguneqartoq aamma ukunani assini takuneqarsinnaavoq. Tamakkuupput ullumikkut tallimanngornermi nutaarsiassaatigut. Tassuugu silassamik ilimasaarut takutinneqareerpat Maniitsumi mersortarfik pulaarlugu paasisassarsiorfigineqartoq malinnaavigisinnaavarsi. Tallimanngornerummallu arfineq-pingasunut aqqusaaq aallakaatinneqassaaq. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunngikkisilu.